On est veuve, Cascade! On est veuve! Elle venait s'asseoir sur ses genoux, lui annoncer ça, lui mordre un peu la moustagache, le mouiller lui aussi de larmes, qu'il prenne sa part au chagrin. Puis encore une rincette, le calva et les petits gâteaux. Cascade, il voulait pas qu'elle fume. Les disputes à n'en plus finir. Il trouvait ça de l'affreuse horreur, du genre sale putain. Vous aurez les dents comme les guêles, jaunes et dégueulasses. Vous ferez plus reluire un client. Moi, je vous baiserai jamais, fumeuse. Et puis il redemandait les cartes. Il relançait Joconde. Eh bien, vas-tu me les faire, mignonne? Il s'impatientait. Bordel de Dieu, vas-tu t'y mettre? Et toi, pourquoi tu ne m'embrasses plus? Parce qu'elle te regarde, ta salope. Ça, là, c'était envoyé, tel quel dans son pif à l'Angèle. Et devant toutes les femmes, si ça se poilait. Angèle pouvait pas laisser tel. C'était trop d'affront devant tout le monde. Comment, toi, vieille morue, tu montes ici m'agonir, hein, vieux caca, vieux suçon, vieille schlingue. Débine ou je te retourne, je vais pas te causer, moi, dans tes gogues, poisson. Allez, go! Voilà donc Angèle, rouge à vif, qu'elle se connaissait plus. Les mômes étaient du pour, du contre, si ça gueulait dans les deux camps. Elle a des droits, que faisaient les unes. La Carmen saute entendre ça. Des droits, la merde va y faire voir, moi, ces droits. Et fumant des narines et tout. Je vais retourner les calots. C'était fini, les pleurs. Une furie, Angèle. Arc-boutée au buffet, elle allait sauter sur la vioque, la déplumer, séance tenante. Un peu, qu'elle faisait les mômes, elles attisaient la dispute, toujours pour les droits. Un peu de quoi? Je vais y montrer les droits de mes fesses. Avalez-vous, sorcière. Ça, c'était de la provocation. Cascade du coup se jette entre elles, la Joconde. Si ça l'excite, elle en reprend encore plus de fureur. Je veux qu'il m'embrasse ou j'y ferai pas. Voilà comme elle cause pour les cartes. Elle les montrait en éventail. Elle s'éventait avec, crâneuse. Cascade, il savait plus où se mettre, ni quoi dire, quoi faire. À bout de toute patience qu'il se trouvait. Alors, l'explosion. Messieurs, voilà 20 ans que ça dure, que je supporte toutes les chinoiseries. Il nous prenait à témoin, jalousie et tête de cochon. J'en ai assez. Plouf! Je fous le camp! C'était décidé. Du coup, alors, c'est la grande crise. Angèle, elle convulse, elle écume, et au nerveux rire. Et que je te glousse, que je te trémousse, elle peut plus du tout s'empêcher. Elle se débraille, elle piaille, s'arrache, gigote dans les pleurs par terre au pied de son cruel, se Trafalgar. Son chignon barre, débine, s'étale, il marche dans ses cheveux, s'en mêle, qu'elle crie, il sait plus où se mettre, et qu'elle hurle pire encore. Mon bijou, mon chou, mon amour, fais pas ça. Te sauve pas, Cascade. Te sauve pas, dis. Je suis gentil, reste avec ta fille. Je te supplie, Cascade, je te supplie. Je veux pas t'emmerder, c'est elle. Joujou, écoute, embrasse-les toutes. Mais pas elle. Pas elle. Pas la vioque, dis. Pas la vioque. Elle te fout la poisse. Je le sais, moi. Je le sais. Tiens la souris toute. Mets-les. Je veux bien, mon Cascade. Je te les donne. Je veux bien. Oh, mais pas la vioque. Ah, pas la vioque. Ah, là, mon cœur, mon mignon, je pourrais pas. Je la tue. Je la tue. Je veux t'en chercher, moi, de la souris. Dis que je suis jalouse. Oh, puisque ça t'amuse, je t'en ramènerai une tous les jours. Je te les macrerai, tiens, si tu veux. Mais pas de la morue. Dis pas elle. J'irai t'en piquer, moi, dehors. Je te refuse pas le plaisir, dis mon homme. Mais pas la morue, dis pas elle. Tu me pousses à bout, tu me casses le cœur. Mais tu t'en vas pas, mon lapin.
Toi, mon bijou, tu me casses les pieds, là. Tu m'entends, là, ma cocotte? Du coup, elle se rebiffe, et atroce. Et c'est après lui que l'on a. Regardez-moi ce foire minable, ce grand-papa qui se sent plus, qui fait des paillons à sa femme. Ah, il est joli. Qui l'a sorti de la misère? Qui serait pourri en prison? Avec qui maintenant que ça nous charre? Avec du macabre? Oui, madame, du ch'tir, parfaitement. C'est pas la pitié dégueulasse. Regardez-moi voir la personne. Elle monte la journée. Du coup, les rires de son côté. Le cascade, il a mauvaise mine. Monsieur veut les cartes avec elle, avec sa vieille décheture poufiasse. Monsieur se tient plus dans ses vices, il veut des avenirs à présent. Il se donne aux mineurs, monsieur du chou vert. Je vais vous les faire, moi, les brèmes, ça va être gratin, je vous le dis. Ferme donc ta gueule, arrive, Carmen. Apporte-toi la miniature, youp, la mignonnette sur mes genoux. La vieille, elle se fait pas prier. Elle se précipite, la voici, le tableau, les deux au pelotage, youp là, youp dada, le parfait amour, le bouquet. Quel effet, quelle transe. Les mômes, elles en peuvent plus de pouffer, elles étranglent, elles bêlent, elles pissent sous elles. Elles s'entordent la moule à plein doigt tellement qu'elles peuvent plus se contenir. Elles hurlent à tue-tête, bisque, bisque, et puis le grand couplet. Je sais que vous êtes jolie, que vos grands yeux pleins de douceur ont enchanté mon cœur, et que c'est pour la vie. et que c'est pour la vie, je sais. Ah, ce coup de la vie, c'est le désastre. Faut monter là-haut tous ensemble, ça déraille, cafouille, miaule, des cordes à ébrécher tous les carreaux. On ramasse les voix, on recommence. Bourreau reprend tout aux accords. C'est un ange, lui, pour le piano. Jamais un juron d'impatience. D'abord, c'est pour la victoire. On le rehurle encore 5-6 fois. C'est tout des toasts au vrai cognac, pas du ginglard de truand, non, du cacheté signé 6 étoiles de la cave des Lords au Savoy. Authentique du cru, qu'on le reçoit du sommelier même, Monsieur Gustave, qu'on l'appelle Gustave le Sec, un grand palot qui vient se faire fouetter par Mireille tous les jeudis ou vendredis. Il appelle son fouet sans le cognac. C'est comme ça la condition. Elle lui boude des fois tout un mois quand il est avare. Il se ferait voleur pour s'affaisser, Gustave le Sec. Elle est cinglante, la Mireille. Il faut voir ce qu'elle promène comme cravache. Elle est connue dans tout le Savoy. Ça vaut la peine comme nectar, le cognac des Lords. C'est autre chose que le brandy English, cette mixture de marchands de couleur. Tout de suite la bouteille à la ronde, ça vous embaume le caractère, le brandy des Lords. Le cœur, les tripes, tout, la vie tourne suave, les décisions entreprenantes. C'est à qui sera le plus galant. Même Borrow, qui était plutôt sage sur la question fille et du cul, qui était plutôt pour la musique, il prend sa ménesse sur les genoux. Il te la papouille, il joue d'une main, le genre effronté. Cascade de fin cognac dans le nez, il veut que tout s'arrange, rabiboche, que ça soit fini, les bouderies, la tête de cochon. Il veut qu'Angèle essuie ses larmes, qu'elle rigole et chante de bon cœur, qu'on va se dire tous les cartes ensemble. Viens, popoule, viens, popoule, viens. Elle veut pas de ça, elle veut de rien, elle veut pas rire, elle est à ressort, puis c'est tout. Elle te l'engueule de n'importe quoi, cocu, siphon, tête à nœud. Elle veut la bataille. Boudin, tous les hommes comme toi, 13 pour une thune, voilà ce qu'elle dit. Et passe-moi le rouquin, Véronique. Elle en voulait pas de notre cognac, une liqueur de lope. Je veux pas boire votre saloperie, il me faut du rouge, moi, du rouge. Véronique. Véronique, c'était le pied beau, la loucheuse, la rousse. Elle faisait des gares, une très bonne fille, plutôt discrète, obéissante. Véronique lui passe la bouteille. Cascade sursaute, il veut pas ça. Ah, il se doute du coup. Il la connaît, les bouteilles. Elle va lui filer par la gueule. Il te la saisit, hop, au vol. Elle résiste, elle rattrape, elle griffe. Un coup de pompe dans le nez, elle bascule, elle s'étale, elle braille.
La Joconde, voyant sa chance, s'arrive à la terre. Elle se jette dessus de tout son poids. Elle veut lui labourer la bouille. C'est une mordeuse, faut que ça saigne. Cascade forcée de sauter dans le tas. C'est Joconde qui braille le plus fort. Pourriture, j'ai pas de fautif. Tu peux y aller, saloperie. Encore des défis. Montée sur l'Angèle, elle lui hurle comme ça dans l'oreille. J'ai pas de fautif, ma pourrie. Tire des sous, ah vache. Attends les tifs, attends Goyot. Que Joconde étrangle, comme ça, encrochée l'une dans l'autre. Mais l'Angèle était la plus forte. Elle lui retourne le bras à la vieille. Elle la plaque sur le dos. Maintenant, c'est elle qui domine. À coups de croc, elle lui mord les joues, comme ça. Mouian, mouian. La vieille gesticule s'arrache. Angèle la ressaisit pleine de sang. Elle va la retourner tête en bas, lui sonner le trognon. Cascade veut encore séparer. Il se lance pour sauver la bouteille. Il se fout en l'air, culbute la table. Toute la verrerie part à craque. La vieille échappe, retrousse sa jupe. La voilà cabriolante, bondissante entre les tables. Les filles courent après. Elle se sauve, gigote, trémousse. C'est merveille à voir. But, stop. Elle reste là, campée. Elle cligne. Elle sort ses castagnettes. Ah, c'est le grand défi. Et talonne. Elle rage. C'est la danse, la transe. Les nerfs plein les doigts. Ça lui frémit plein les mains. Grésille, crépite, menu, minuscule. Plus petit encore. Grain, moulin, encore plus petit. Trrr, grenu. Plus rien, silence. Et tix, elle repart. La queue du diable, la queue prise, rebondit, hop, toute sa traîne, et volte et volute, bond de panthère au bout de la pièce. Sa traîne court après, là-bas, hop, là, elle est ici. Un coup de talon, falbala, hop, balaye au large, Angèle écume. Ah, c'est trop fort, elle n'en peut plus. T'y feras pas, Poufias, t'y feras pas, qu'elle hurle. Elle regarde en plus comme ça, toute fixe, écarquillée. Hypnotise-la, hypnotise. Et hop, alors, pas le temps de faire ouf. Elle est en l'air, elle a jailli, le couteau empoigne. Je vois sa lame, flaf. Elle dérape, elle plante traviole, plop, dans la vieille, en plein cul. Dans le cul de la vieille, ce cri, ça traverse tout, ça déchire tout. Les murs, les persiennes, la rue. On a dû l'entendre du square. Elles retombent l'une sur l'autre. Je regarde la porte, la grande ouverte. Ah, je gaffe encore. Le Mathieu qui est là, dans l'encadrure. Personne n'a vu venir. Il a eu un vrai spectacle. Si elle a rebondi, la Joconde, son couteau dans le cul, elle saute tout autour en gueulant, elle cabale tout autour de nous, elle crie « Au secours !» Elle se serre le cul dans les deux mains, comme ça qu'elle s'envole tout autour de la table. Moi, tout autour de nous, elle miaule, on est propre, on a bonne mine. Le Mathieu, il a pas pipé. Cascade, s'il pull-up, alors il court après sa Joconde. Qu'elle t'a piqué, dit la garce, ou qu'elle t'a piqué, dit Mimine. La chouchou chérie, là, et des sanglots à plus finir. Elle s'arrête de courir tout de même, elle se retrousse. Elle lui montre son cul, sa fesse toute saignante, comme ça coule de la blessure, comme ça dégouline. Toutes les mômes se penchent pour mieux voir. Comment ça lui fait? 2 lèvres comme une bouche, en plein dans la fesse, et que ça saigne. On se remet à discuter. Pleure pas qu'il la console, Cascade. Il l'embrasse, la dorlote, la berce. Du coup, elle rebraille tant qu'elle peut. L'Angèle, elle reste ahurée. Elle renifle, sanglote. Elle sait plus. Elle lâche son couteau. Floc, le bruit qu'il fait.